Ine ndine olalika utenga, ine ndine wolalika utenga, ine ndine wolalika utenga, ine walalikira utenga. Ipite kalalike utenga, ndipite kalalike utenga, ndipite kalalike utenga, ine walalikira utenga. Mulungu wandituma kalalike utenga, Yawe yandituma kalalike utenga, Mulungu wandituma kalalike utenga, ine wolalikira utenga. Ine ndine wolalika utenga, ine ndine wolalika utenga, ine ndine wolalika utenga, ine wolalikira utenga. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 25 October 2024, ulendo subtopic ukapolo. Kunalinji msabatayi, believer? Mulungu walankhula msabatayi, Mulungu wachenjeza. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Believer, ndiyambe nkuchenjeza, komanso ndiyambe mchidziwiso, ndiyambe nkuyitanira ana Mulungu. Lerotu lero ndi Chikwawa, paboma penipeni. Tili ndi chinsonkhano chija timati undipondera mwana. Mukangofika padyeratu, muchite ngati mukulowa kwa Chapananga, muyenda pang'ono ngati msewu wa Chapananga, m'mudzi mwa Chikhambi, sipatali kwenekwene ndi pabomapa. Ana Mulungu nonse, mabeliever nonse, Ayuda, tikumane kumeneku maso ndi maso, papapa. Inu amene muli mchikwawa cha Mchalomo, mbere umu mbali ya East Bank pathabwa, ndimafuna nkumemeni. Inu amene muli pa town penipeni, chakumajeti, tabwerani, tabwerani, maso ndi maso, papapa. Kuli anyamata ena kuchokera Phalombe, chigawo chonse chakumwera kuno. Tikukamba zakumwera kuno, gulu yonse ya chinyamata malo amodzi, ena ochokera Blantyre, Mulanje, Thyolo, onse malo amodzi, ochokera ku Nsanje uku, anyamata timati tikumane pamenepa, tikumane pamenepa. Ndikupempheni ma intercessor, maondo aja, tipemphe kuti nkhope ya Mulungu itsagane nafe, tipindebe bondo. Moto wayaka kumeneko, believer. Ine ngolalikira, Mulungu andituma kuti lalikire. Sitikupuma kuchokera ku South Africa mpaka na pano. Palibe wiki imene takhala kuti pano wiki ino tiupuma, ayi. Ngolalikira. Kunalinji msabatayi? Mulungu anena, Mulungu avumbulutsa zimene dzapangisa ena kupya mtima. Nimati nene mupye mtima dzenedzene. Kudziko kuno masiku awiri timanena kuti kuli mavumbulutso a anthu dzapweteka ambiri. Ena taphera mabizinesi ogulisa madzi. Haleluya, haleluya, haleluya! Dzinthudzi, believer, tamva, sokuti ndiuchita kumva ndi khuru, maso angawa ndiudziona, ndadziona. Pali tiatambwali tochuluka, tiatambwali tochuluka timene kanzimu kaja kaumbava, kanzimu kaja kachiwanda kalowa, Ndimafuna ndilize khwerere. Afirika galamuka, Afirika changamuka, Afirika tseguka maso. Kudziko kuno kuli mavumbulutso a anthu. Kudziko kuno zinthu zimene anthu akuchita lero sikuti amva Mulungu, aa. Dzinadzi adzitengera ku nyanja, dzinadzi angoonera ena pa TV, dzinadzi angukopera kwa ena. Mavumbulutso a anthu zimene zaononga kwambiri Israeli. Atatsatira zimene anthu anena, zotsatira zake adafa ndi kamzinda kochepa kwambiri ka Ai. Tisapite anthu ambiri popeza mzinda ungwaung'ono, tingupita anthu 3000. Asadafunsire kwa Mulungu, zotsatira zake adagweba, adabwera akuthawa, akuthamanga. Chapter 8, buku lija la Joshua, mpamene Joshua mapinda maondo ankapemphera atang'amba mkanjo wake nkumati, "Ziuchitika zinchani?" Jehova adamvumbulutsira kunena kuti, "Joshua, Joshua, tamvera, pachitika phada." Ndiye ulendo uno, chapter 8 imenecho, uchite izi: utenga nkhondo onse. Mulungu amalankhula. Utenga nkhondo onse, unyamuke nawo, ndaupereka mzinda mdzanja lako. Nyama zakumeneko, zofunkha zakumeneko, ndimafuna ndikuwuzeni kuti muchite nazo zimenezo zokha. Ndiye kuti khwasulani zimenezo, sikuti mundisungire, aa. Ndinu akuluakulu, mukaona mmene mungapangire. Alibe chisolowesi. Ndimanena kuti Ambuye Yesu atakumana ndi wosaona wina, adalavula pansi malovu ndikutenga dothi lonyowayo ndikumpaka wina wache m'maso mwache. Atampaka m'maso, machiriso adapezeka. Believer, limodzika mkulu uja maso ake adapenya nawo. Atakumana ndi Bartumeyo, Ambuye Yesu sakulavulanso. Alibe chizolowezi kuti dzulo ndinalavula, leronso ndilavula, aa. Tikuyenda limodzi, mwana Mulungu. Uja adangomfunsa kunena kuti, "Ufuna ndikuchitire chani?" Iyo chankumati, "Laboni, ine ndilandirenso kuona kwanga." Ambuye Yesu pompa kuti wapenya. Alibe chizolowezi. Dziko langa ladzadza mzizolowezi. Ena taphana maso, ena tampsompsonana, ena tagulisana michere, ena tagulisana anointing water, ena tagulisana anointing oil, ena zochitika dzadzizolowezi. Nimatilise khwerere, uzikhala mvumbulutso la Mulungu. Zinthu zimene mwadzigulazi, mwamvadi Mulungu akunena kuti mugule madziwo? Nkhope ili pamene pa njanda njandani. Haleluya! Munthu akumuwuza kuti pamasiku tianeneri tina topezeka mchigwa cha mtsinje wa Shire, tili mu nsanjemu, tili mchibwamu, tidachita kutchuka and three quarters mtachizimayi. Madzi akupasa madzi 20 liters, 3 days umalize. Adangoloweza kuti achipatala amalimbikisana kuti umwe madzi nawo, amakuwumiriza, imwa madzi, mimba inganganganganganganga, madzi, madzi, madzi. Ndiye pa tsiku umamulizidwa kuti umwe 7 liters. After 3 days upezeke madzi aja warani wamaliza. Ngati ungapeze better, nangasi madzi ajaso paokha mankhwala pomwepo, amaona ngati basi dzayenda, ndi amachaja, akumalipiritsa. Dzadziwanda idzi, akumalipiritsa. Sinimapita kumunda, udziwa wekha, chita mene ungachitiremo. Koma kubwera kwako kuno wapulumuka, ukanapita kuchipatala ukadafa. Chita mene ungachitire, sinimatchaja izi nza Ambuye. Eti kuoneka ngati kuzimuka, kuoneka ngati adzodzedwa kuti sakufuna kutchaja, koma kuti chita mene ungachitire. Mukudziwa malonda amene ungodula kwambiri. Olotapeza wina kugulisa nkhuku, anene kuti, "A, chitani mene mungachitiremo." Iweyo maka, "Kodi ndimpase bwanji? Nimpase 10,000? Nimpase 5000? Sanena kuti achepa." "A, chitani mene mungachitiremo." Umadzagula chinthu cha 2000 kuchiperekera 20,000 chifukwa anena kuti chita mene ungachitire. Atambwali, tadzuka ndi atambwali. Ndimafuna ndilize khwerere kudziko kuno, kudziko kuno, kudziko kuno kwavuta mavumbulutso a anthu, mavumbulutso a anthu ammaganizo. Ena maukwati atha. Maumboni amene ndalandira, believer, omvetsa chisoni. Mwana wanga wina akhala pabanja ndi mamuna wake zaka over 20, 28, kunama 28, 26 ali pabanja. Chaka chino chineneri china chikubwera kwa mamunayo. Abereka ana atatu. Mwana wawo woyamba over 22 years. Mwana amaliza kole chilichonse. Nde chineneri china chakugwa chikubwera kuti akumuza mamuna uja kuna kuti mkazi amene uli nayeyi, mkazi ameneyi, mwa iye muli mzimu waufiti, kulekwa ali ndi pulani woti akuphe ameneyi, akupha. Banja gwede gwede banja ti ndi mfiti amene, ndi mfiti amene. Mzibambo mpaka mkazi wanga ndi mfiti. Kukhala pa nyumba mwa gwede mukuganiza ni mzimu wa Mulungu? Mulungu amapereka chisokonezo? Ndilize khwalere. Kuli mavumbuluso a anthu. Anthu akumanena za mmutu mwawo osada kumvetsera. And dzina dziunenedwa dzinzakunyanja kuti mabanja aonongeke. Azimayi ambiri mabanja athadausudwa choncho kuti amuna ako acha mchiwanda wareke, tidzakupezera mamuna ku ministry kuno. And azimayi ambiri akulira. Maumboni ndalandira ine, azimayi ambiri akulira maumboni ochekera kwa azibambo. Mzimayi kuima pachuna kuti sindikukufunani abambo, pitani. Moti mzibambo ina madandaula, mkazi wanga chachitika nchani? Ulemu wanso chakutha, zonse kutha pawo, kulengeza sindikumfunanso. Kumwamba kwanena? Kodi kumwamba kwanena ana 6? Kodi day 1 kumwamba sikudanene bwanji? Nimafuna ndinene, musamale kwambiri mavumbulutso a anthu, mavumbulutso a anthu, mavumbulutso a anthu. Timvetsere Mulungu, believer. Anthu akudya zosayenera kudya. Anthu akupanga zosayenera kupanga. Mavumbulutso a anthu, kunenedwa zinthu, makamaka masiku ano otsiriza, kunenedwa zinthu. Anthu asisidwa zakudya, chakuti usadye, chakuti usadye, chakuti usadye. Kumati kodi zimene zanena ndi Mzimu Woyera? Mzimu Woyera anena choncho? Zonsezi ndizileke? Leka. Dzimvuto anji, dzimvuto anjidzi zimene Mulungu adadzipereka kuti achikhulupiriro adye nkudalitsika. Dziwanda dzamba uletsa, dzamba uletsa. Ndikunena ndi wina, mpaka na pano shuga adasiya kudya shuga. Bwanja ndi aa, nzodetsedwa. Ndikunena ndi wina, believer, ndikunena ndi wina adaletsedwa nyama. Ndikunena ndi wina, mpaka na pano mkaka samwanso. Ndikunena ndi wina Coca-Cola, Coca-Cola sakumwa. Ndikunena ndi wina adamuletsa kuti nkhuku sadye, ndi chiwanda nkhuku, mpaka na pano nkhuku isayigwira. Zimenezi nzochokera mavumbulutso anthu zimene ziuzunza kwambiri komanso kuononga. Pempho langa, mfunse Mulungu akuthandize. Pemphera Mulungu achite kukuthandiza, umve Mulungu akulankhula. Sidzi za anthudzi ayi. Osamwa litsiro la mtumiki eti. Mtumiki kusambasamba madzi muchidiramu, kenako nkumapasa ena mumwe madziwa kuti muchire. Kumangomwa litsiro, imwe madziwa kuti ubale. Kumangomwa litsiro, imwe madzi kuti ukwatidwe. Ambiri, ambiri amwa mwalitsiro zoyipa, mavumbulutso a anthu. Mulungu sanganene kuti azimayi nonse bwerani ndikumeteni. Bwanji sakumeta amuna anzache? Atani? Azimayi okokha. Ah, Mulungu anakuti ofuna umetedwa ndi azimayi okokha. Amuna anzako bwanji usuku ameta? Ndi madandaulo azimayi, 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 azimayi ambiri, azimayi ambiri akulira. Azimayi, azimayi, Mulungu akuthandizeni kuteko. Mavuto ambiri akumapeza azimayiwa chifukwa chosamvetsera, ngachangu kwambiri kujoyina zinthu. Zinazi zakupwetekesani, mabanja anu atha kutha. Zina zakupwetekesani, mwatenga nadzo dzimatenda. Zina zakupwetekesani, pano muulira. Azimayi, azimayi. Samalani kwambiri, tili masiku otsiriza, tili masiku otsiriza. Wina wake pa message ya mavumbuluso, eh? Yamvuta kwambiri. Ayi, bwerani kwa ine tikambirane, ndikuwuzeni chimene Mulungu andiuza. Akumapeza ena akunka kwa masekelitale, uthenga umenewu wandibaya. Muvi ukakubaya umangofunika kungolapa basi, "Ambuye, pepani chifukwa idzi zikuchitika." Ngati munthu afuna kuthandizika, bwanji osabwera kwa ine? Ine akundopa chifukwa cha namba langa ili pa gulupu pomwepo, koma kwa ine iye kumangovutitsa anthu amene sanatumize uthenga. Osabwera kwa ine bwa, Chapwetekacho nchani? Ndi bizinesi yanu kapena chuwawa? Haleluya! Ndipitilize kulisaphwerere pilifa, ine ngolalikira. Musamale, tili masiku otsiriza. Dzina zimene anthu akunena dzinza m'maganizo, Mulungu sadanene. Ndinene pamene pamotsindika kwambiri, musamale kumvera ziwanda, musamale zimene mukudya, musamale. Ndinene pano poyera, musamale wina sabwere kukuthetserani banja. Musamale kwambiri, masiku ano ngoyipa. Pali mavumbuluso a anthu ena mudasiya kugwirizana ndi mtumiki uyo, wina wacha adabwera wa mavumbuluso au munthu. Ena mudasiya kugwirizana ndi mayi anu, wina adakuwuzani kuti mayi anu aja ndi afiti, mayi anu aja afuna kupheni. Pano mudaleka kugwirizana nawo. Wina adabwera adakuwuzani apongozi anu aja ndi nthakati, inuyo pano ndi adani anu. Ndimafuna nene, musamale kwambiri mavumbuluso a anthu poyera. Tamvera believer, Mulungu amene timpembedzayi alibe chisokonezo. Yesu Khristu komanso Mzimu Woyera ndi Tate amamangirira. Ukadzangomva kuti masaka zako ndi afiti, mamuna wako ndi nthakati, apongozi ako samale nawo, samayendere, mayi ako kubereka uja ali ndi chikwanja afuna kuphe, zimenezo usamale nazo kwambiri, afuna unonge ubale wanu. Jehova mwa Mzimu Woyera amamangirira, alibe chisokonezo, alibe chisokonezo. Dzimavumbuluso dzanthu zoyipa, zoyipa. Ndilize khwerere, inu amene mukugwirisa dzina la abusa atchale, pewani, mukhoza kutenga nadzo matemberero, chifukwa ena adzuka atakambirana ndi atchale, ati mundipase zakuti. Dzina zidzikundikhudza kwambiri. Atchalewo atani? Osanena bwanji, "Mulungu anena kuti mundigulire suti"? Sati ndinakambirana ndi atchale, ananena kuti mundigulire suti. Ine ndingamanene zimenezo? Munthuyo, ine ndidakuwuzani kuti wakuti mugulire suti, kapena wakuti mugulire nthuthumula, kapena wakuti mugulire foni. Ndinene pano, ngati simudamve pakamwa panga, si ine, ndi mavumbulutso a anthu. Mundimva, mwana Mulungu? Ndi mavumbulutso a anthu. Ndipo ndimafuna ndinene kwa inu amene mufuna dzinthu, kwa amene mukwatumike fa magulupu alipo ambiri. Ine ndachitika chisomo, ndinapangidwa add. Poyamba analipo over 600, koma mwina mundinapanga left, ndatsanawo 300 chakuti magulupuwo. Ndiye ena pofuna kuonjola, ena pofuna kukolola pamene sadalime, akumayuza dzina. Ndimafuna ndichite chopempha ngwazi za Mulungu amene Mulungu akupasani katundu ogawa, lekani kugwiritsa ntchito dzina la mtumiki wina kuti wakuti andiuza kuti mundipase zakuti. Ayi, nenani kuti Ambuye andiuza, ngati ndi Ambuyedi. Koma dzonamizira kuti atchale anena kuti mundipase zakuti, ndilize khwerere ku dziko. Ndikane pano poyera, sindapangane ndi munthu kuti mumpase kanthu, ayi. Mundimva kani? Sindapangane ndi anthu kuti wakuti munsonkhele ndalama ya foni, ayi. Dziundikhudza izi. Masiku ano kuli mavumbuluso a anthu, masiku ano anthu akumanena dzawo. Dziko langa lafika poipa kwambiri. Believer, ukhoza kundimvetsera kuti kudziko kuno kwaipa. Wayi ndikupaka kamira pa mavumbuluso a anthu? Anthu akuchita nyansi. Ena lowa m'ma inbox, "Ndabusa tchale, ndavutika kwambiri, ndithandize yakuphiri." Transport yakuphiri ndi transport zina zomasulira. Ndinene pano, zimenezo si achale. Ndipo ine ndikudziwa si dzina lokhali. Ena akhoza kugwisa dzina la Akambiri, ena akhoza kugwisa dzina la Agama, ena akhoza kugwisa dzina la Alapani, akhoza nene amene ankanenere, ena akhoza kugwisa ntchito ya anjanje. Ndimafuna ndinene kuti ripoti ikakufika, pempho ikakufika, mfunse kaye mtumiki akunenayo, kuopa kuti ukhoza kuona mgulu loyenda m'mavumbulutso a anthu. Kunalinji msabatayi? Kwadzadza mavumbulutso za anthu, mabanja angati amene atha. Ndi angati akundivomereza, busa, ndamwa zinthu. Makometa bwata, busa, tamwa zinthu mpaka na pano. Ah, ah. Ena wakha zinthu, landira, landira, I receive, I receive. Muli ndi chani pano? Ena ndikuyankhula pano, 40 years, I receive, I receive, alibe kena kalikonse. Tawakha tawa mwawakhazinga, muli nazo mdzanja lanu. Mavumbuluso athu imafuna ndilisephwere dzusoeka. Mulungu achite lowerera, Mulungu achite kutithandiza kwambiri, titseguke maso, kuopa kuti tikhoza sokonekera, tikhoza kusokonekera, dzinthu osayenda, dzinthu kubalalika. Mulungu atilankhula nsabata imene. Haleluya! Lachiwiri nkhani chidali yomweyo. Lachitatu timanena kuti chiphamaso. Kuli chinzimu chimenechi cha chiphamaso, chiwanda chodziphimba. Tidaona ife Agibiyoni adabwera atavala masanza ngati ochokera kutali, koma ochoka pafupi, around. Believer, anthu akudziphimba nkumaoneka ngati amalilime asali malilime, nkumaoneka ngati angelo asali angelo, nkumaoneka ngati nkhosa ali afisi, nkuoneka ngati atumiki si atumiki, ana Skeva. Yesu sakundziwayi, sadakumane naye, amangomva adabwera nakuti, "Paulo, Paulo, Paulo." Timazindika akuti bwa tikutulusa dziwanda mu dzina la Yesu amene Paulo amulalikira, amene Petro amulalikira. Chiwanda chidati, "Timadziwa Paulo, timadziwa Petro, iwe ndiwe ndani?" Akuti adang'ambira zovala kwathamangisa maliseche na Skeva. Tisamale, kuli chinzimu chimenechi chachiphamaso. Chinzimu chimenechi ndi makomenti anabwera Poyambapo kuoneka kanzimayi kodzodza, pano kudzodza kudatha, kabwera kanzimayi kachiwanda kotukwana. Kasanakwatidwe mtchalichi mmachita kuyaka moto, moto wa pemphero, nyimbo za worship, akaimba chorus, akaimba, akamamvinira yawe apa, zibambo nkumati, "Nditenge mkazi ameneyi kuti nyumba mwanga mzimwera udzikayaka." Koma atangokwatira, kutengana, kufika nyumba mudabwera chimdima cha ndiweyani, kumangokangana, kumangolumana daily. Zotsatira zake chibanja chili gwedegwede. Chiphamaso. Chimamuna china chinabwera ngati cha malilime riamandoro, atangomanga banja bambo, chimamuna chachamba. Believer, Ambuye atithandize kuti maso amkati titseguke. Joshua adawalandira Gibiyoni osadziwa kuti nga around adapusisa. Tachokera kutali atavala mansanza, tachokera kutali nsapato zokhadzuka, tachokera kutali oneka thukuta, tachokera kutali, koma achoka around. Kudziko kuno kwadzadza mzimu umenewo. Ambuye atithandize kwambiri, kuli chinzimu chachiphamaso. Ndedzulo ife timaona kuti pali zotsatira pa mzimu umenewo. Ndikuonanso kuopsa kwa lumbiro. Mudziwa, mwana Mulungu, kuli kuopsa kwa lumbiro. Ambiri amene adanama achiphamaso zidaululika, zidadziwika. Ena mabanja adatha zitadziwika, zitaululika, zitadziwika. Believer. Olo mudzibise bwanji, olo mudziphimbe bwanji, palibe chinsinsi, zidzaululika, zidzadziwika kuti simudachokere kutali. Zidzadziwika kuti painu palibepo mdzodzo. Zidzadziwika kuti ndinu wabodza kwambiri. Zidzadziwika, palibe chobisika. Zidzadziwika zimene mukuchita mwanseri. Zidzadziwika kuti masanza mwangovala. Zidzadziwika, and zikadziwika zidzakusokonekerani. Ambuye tithandize. Kunalinji nsabatayi? Baibulo lina kuti tinaona ife kuopsa kwa lumbiro. Atazindikira ena mwa izamati amene tithane nawo, ndi ena adanena kuti, "Ah, ayi, tidalumbira." Believer, tusoweka kusunga lumbiro. Mapangano tidzisunga. Ndetinagwiritsa ntchito dzulo chitsanzo kuti zimene timapangana paguwa nthawi ya ukwati tidzisamala nazo. Ndikukutenga iwe Nansuzi kukhala mkazi wanga wa ukwati, zimene zija muchuma, mukusauka, matenda, muthanzi, zimene zija ndidzakukonda kufikira imfa idzatilekanise, zimene zija, malumbiro amene aja, ndi angati amene aphwanya? Ndi angati amene aawononga? Ndi angati amene achita m'maganizo mwa kodi musunga phangano? Ambiri, ndinena pano, azimayi alowa paguwa kulumbira kwa amuna oposa asanu. Uyu sindidzakusiya, amanganayo kwati, winanso abwera, amanganayo kwati, winanso abwera. Kodi mulumbira kangati? Mulumbira kangati? Mukulekana pa imfa ichitika, mabanja kungotha mwachisawawa, mabanja kungotha. Ii, dziko langa, dziko langa, mudzapeza ambiri mabanja adatha. Ena mabanja awo alero ngachitatu, ena mudzamva uyu ngwa namba 4, wina ngwa nambala 9, wina ngwa nambala 13. Mabanja ali gwede gwede gwede, anthu sakusunga phangano. Phangano la kuntchito, mudapangana mudziyamba ntchito 7:30, muyisunga pangano iji? Muyisunga pangano kapena mudayiphwasula phangano? Pokhalanso mtsogoleri pali maphangano. Paulo anati ngati wayikhumba izi, musunga phangano, banja lanu mukuisamala. Malemba kuti ngati munthu sangathe kusunga banja lake, ngosayenera kukhala mtsogoleri. Phangano, Ambuye atithandize kwambiri. Kunalinji nsabatayi? Loleni tiombe mkota wiki ponena kuti ukapolo. Ukapolo, tikuwerenga Joshua chapter, nthawi ndisili mbali yathu, tikungowerenga kokha Joshua chapter number 9 and verse number 23. Ukapolo, wow, ukapolo 23. Bible nakuti, "Ndipo tsopano mukhale wotembereredwa, palibe mmodzi wa inu adzamasuka wosakhala kapolo, ndi kutema nkhuni ndi kutungira madzi nyumba ya Mulungu wanga." Ukapolo, ndimafuna nnene kuti tikamanena kuti ukapolo, ukapolo dzasiyana ndi kuti kugwira ntchito. Kapolo samalandira, kapolo alibe salary, bola akudya kukhutitsa mimba yake, dzakwana. Ukapolo ngowawa. Amunawa chifukwa cha kunama, amunawa chifukwa cha mzimu wachiphamaso, Agibiyoni, zotsatira zake kukhala akapolo mpaka na kalekale. Ndimafuna ndilise khwerere inu amene kamzimu kabodzabodza kamuli nako, pali chotsatira chowawa kwambiri, ndi ukapolo. Ukapolo si dzinthuyi, ukapolo ngopweteka, ukapolo ngozunza, ukapolo ngoipa. Ukapolo, akuti simudzachoka, palibe amene adzakumasuleni pa ukapolo wotema nkhuni, ukapolo otunga madzi, ukapolo. Tikunena za ukapolo, akuti palibe amene adzakumasuleni, palibe amene adzakupangeni release. Mudzakhala muchimenechi mpaka na kalekale chifukwa chakuti mudatipusisa. Ndikunena ndi angati ali akapolo? Believer, ndimafuna ndilize khwerere, samala. Masiku ano zinthu zavuta, bodza lililonse dzakupangitsa kukhala kapolo, utambwali liwonse ukhoza kukhala kapolo. Awa ukapolo wawo udali wotema nkhuni. Ndikunena ndi wina ali pa ukapolo. Ukapolo wanu ngwachani? Ena pano ndi akapolo amatenda. Ndikulankhula pano, akapolo amatenda. Kodi matenda amene akukuzunzani mwa ukapolo wa, funso anga nkumati, mudachitanji? Mukumbukira kapena chiphamaso chidali pa inu, kapena mudanama, kapena mzimu uja wa mavumbuluso a anthu udakutsegulirani ukapolo wotere? Ena matenda amene mukudwala ndi ukapolo. Ena ndi ukapolo wa umphawi, ena ukapolo umene ulipo sukutha, wakulekedwalekedwa ukwati, ena ukapolo wake ndi uchongochokochedwa pa ntchito, kungothamangisidwa, ena ukapolo wake ndi uchongothamangisidwa mzipembedzo. Ndifuna ndifunse, ukapolo wanu ngotani? Ena ukapolo wawo mimba mangopweteka, ena ukapolo kumangobereka chakufa, ena ukapolo mbanja kumangogwebana. Joshua akuti palibe adzakumasuleni pa ukapolo umenewu. Mudzakhalabe otema nkhuni, mudzakhalabe otunga madzi. Funso yanga nkumati, zimene mukudusa lero, maukapolo amenewa, simudapalamule, simudapalamule. Mukudusa mu ukapolo wotani? Ndikufuna Mulungu akuthandizeni kulingalira mozama kwambiri pamenepo. Kudziko kuno kuli ukapolo. Ukapolo wina ngwakumtundu, china chake chidachitika, dzitsekeni, chifukwa ni matemberero tu. Joshua kuti wotembereredwa. Dzina dzinzi matembero timadzidula pakupemphera, timadzidula pakupereka, timadzidula pakusala kudya. Akuti wotembereredwa, simudzachoka pa ukapolo. Believer, ni nkhani yowawa iyi. Ndikunena ndi ena ndi akapolo, ndi akapolo othamangira. Ena amapanga bizinesi munsikamu, amapanga bizinesi ya nthochi, amatha kugulisa bwino, koma kuti awerengesera, atatha kugulisa, mpamba wawo umaduka pakati, sawina. Kapolo. Mwindilondole sabata ya mawa, inu amene muli kuchikwawa, tikakumane mudzi mwa Chikhambi. Atate, tikukuyamikani. Dziko lavuta, kuli dzimizimu, dzimavumbulutso dza anthu, kuchiphamaso wadzadza ku dziko. Mulungu, anthu sakusunga malumbiro. Mutithandize kuti tisunge malumbiro, tikhalebe muchimenechi. Mutithandize, Ambuye. Dziko langa ambiri ndi akapolo, ena akapolo aumphawi, ena akapolo zintchito, ena akapolo amatenda, ena akapolo amabanja. Jehova, ndikupemphera, mkumbukireni mwana wanu uyu akudusa mu nyengo zophwepherezeka. Muomboleni, mmasuleni, ndipo adzachitire umboni kuti Tate mwamkumbukira. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.